hpehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw kanˉ te laˇ leh nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Vaꞈ hpuiˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai naˍ lehꞈ nyi gaˇ jaˇ ceˇ k'o, yawˇ le jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw leh. Hk'e te leh vaꞈ hpuiˇ lehꞈ nyi ve chi, oˇ yawˇ haꞈ shaˉ paˍ yawˇ awˬ ceˬ te paˍ oˇ ve awˬ moˍ heˍ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ k'oˆ k'o yaꞈ taw law le. K'oˆ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh oˇ ve awˬ ceˬ paˍ oˇ yawˇ a nyi haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ceh taˇ k'oˆ tehꞈ tehꞈ te mehˍ, chi jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve nawˬ k'oˆ leh. Hk'e te leh awˬ ceˬ oˇ ve haꞈ shaˉ paˍ oˇ ve kaꞈ jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve mawˬ leh, taˇ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ pa taw leh k'oˆ gaˇ jaˇ leh ca tiˍ maˇ g'a leh, oˇ heh puiˉ hk'aw lo chaw maˇ chehˇ chehˇ kuiˬ suhˆ tsuhꞈ lo loꞈ e leh ca k'oˆ piˇ a ve ce k'o, jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve k'oˆ leh ca k'oˆ baˬ ve naˉ le, nyi ma hk'a sha sha. Oˇ k'oˆ hpehꞈ leh peuˬ meh ve yoˬ. Hk'e te leh maˇ htiˇ maˇ htoꞈ ve, yawˇ k'oˆ hpehꞈ kuiˬ oˇ ve suhˆ cehˬ suhˆ k'oˍ oˇ ve awˬ shu k'awꞈ tawˆ laˇ leh cehˬ k'oˍ k'awꞈ te ve law ce k'oˆ ve. Hk'e te cehˬ k'oˍ dawˇ laˇ k'o, cehˬ k'oˍ hk'oˆ ve chi jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve, jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve k'oˆ tawˆ la ve ce k'o, jawˇmawˇ mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ maˇ cawˬ le. Taˇ k'oˆ k'oˆ maˇ na faˉ ve awˬ ceuˬ, taˇ k'oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi k'oˆ tawˆ la laˇ k'o hk'e leh, pa haˉ cawˬ la ve, yaꞈ taw la ve, kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la puiˉ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ haꞈ laˬ ha laˇ ve teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh, oˇ htaˇ teˇ co e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ leh maˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ faˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hk'a peu-eˬ hto tawˆ chehˇ ve, yawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ chehˇ ve. Hk'e leh maˍ hpiˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo Lawˍdiˍhkiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve oˇ hk'e le hk'a shuˍ, shu hkawˇ law k'o Gnostic k'oˆ le. Oˇ hk'e le ve maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ, Pawˇluꞈ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ k'o, g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ chehˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ. Shu taˇ shiˍ tcuh mehˍ, awˬ ceuˬ chi caˉ daꞈ leh k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ piˇ ve hk'e le. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve le ka naˉ uiˍ ve 2 aꞈ ngaˬ hui nyi laˬ law k'o, chi pa taw leh awˬ moˍ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e te maˍ yaꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cawˇ leh maˍ yaꞈ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi liꞈ hpu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve k'o, cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi liꞈ hpu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve, ความรู้ le shiˍ puiˉ ve maˇ heˆ kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ kaꞈ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi liꞈ hpu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ve kaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ oˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh a yeˇ uiˍ ve mehˍ k'oˆ leh, oˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ a yeˇ te ve naˉ, oˇ hk'e le ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh shiˍ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ, shiˍ g'a lawꞈ lawꞈ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ Pawˇluꞈ chi chaw kaˬ lo hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve leh, a nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ maˍ yaꞈ ve chaw hui chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw leh, chaꞈ chiˇ jaˇ ve, kawˆ tuˬ uiˍ ve, haiˬ ve awˬ to k'oˆ ve. Chi pa taw leh a shu awˬ to htaꞈ fawˉ mehˍ ve, aˬ htoꞈ ma ma laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ kaˇ te ve maˇ heˆ kaꞈ, a shu awˬ to maˇ haꞈ shaˉ leh hk'e te hpehˇ pawˍ e ve awˬ lawn k'o, awˬ to chi chaꞈ chiˇ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve. Chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve maˍ yaꞈ ve chi htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve le tehꞈ k'oˆ law, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve mehˍ, chaꞈ chiˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ to maˇ heˆ tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te maˍ yaꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ teˇ ha peu sheˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha mehˍ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ te puiˉ ve chaw yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi, Yeˍsuˆ chi chaw yaˇ teˇ ha peu sheˍ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh a yeˇ maˇ uiˍ ve a shu a. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve g'uiˬ law sha law caˉ daꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ teˇ ha peu sheˍ maˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ hkanˍ suh la maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh nawˬ venˇbaˆ ca hkanˍ suh la maˇ g'a law, chaw yaˇ maˇ heˆ k'o. Chi pa taw yawˇ chi hk'e te maˍ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha ve g'uiˬ law sha law htaꞈ yaꞈ e ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ maˍ kuiˬ shiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha peu sheˍ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ shiˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ htaꞈ taˍ leh laˬ laˇ ve, ka naˉ ehˉ 8 htaꞈ taˍ leh laˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ yawˇ hui va htaw ve maˇ g'a yaw tuˬ. Hk'e k'o, maˍ yaꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e le cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ htaꞈ k'oˆ ve pa taw, cuˇ yiˍ daꞈ ve cheuˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, cuˇ yiˍ chaw hkuiˉ puiˍ teh ve. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, te laˬ jaw ve Ngaˬ k'oˆ law k'o, chaw mawˇ maˇ taˍ uiˍ ve hk'e k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˍ uiˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu a maˇ hawˍ law k'o, chaw mawˇ k'o hk'aˬ hk'e maˇ mawˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'e ceh ceh yawˇ maˇ mawˇ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi naˍ baꞈ teˇ la ve. Chaw mawˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ law maˇ heˆ kaꞈ, chaw mawˇ k'oˆ a ve chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ, chaw mawˇ k'oˆ ve ce liˇ ka liˇ cawˬ, tawˇ hkawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ law k'o, oˇ ve chi shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi a pa taw leh, awˬ ceuˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ leh k'o, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve shaꞈ teꞈ te. Chaw mawˇ co-e htaˇ te laˬ jaw a ve k'oˆ laˬ jaw a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, chi hk'e taˇ k'oˆ, oˇ hk'e taˇ k'oˆ, chi hk'e taˇ caˇ, oˇ hk'e taˇ caˇ, chi hk'e taˇ hpehꞈ, oˇ hk'e taˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve law k'o hk'e leh shaꞈ teꞈ te kawˆ tuˬ uiˍ ve chi k'oˆ chehˇ leh kawˆ tuˬ uiˍ ve chi. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ ve lawꞈ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Chi a pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve chaw ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'awꞈ nyiˉ tiˍ taˇ k'awꞈ yuˬ tiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi a pa taw leh caˉ leh ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shu hpehꞈ ve le tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shu hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to chi venˇbaˆ yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaˆ iˉ shiˍ caˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve a pa taw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ci loꞈ e leh, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo paw la, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve pa taw venˇbaˆ cawˬ ve. Chi a pa taw nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˬ htaˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ sheh chaw ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ kaˇ laˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ kaꞈ haiˬ ve chaw, ponˬ laˬ htaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a chehˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ kaꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve nyi ma pfuhˇ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ heˆ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ-oˬ pa taw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ. Chi a pa taw leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ law k'o, awˬ suhˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a dawˇ nyi ve k'o, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ, mvuhˇ naw ma ve chaw hpehꞈ-oˬ pa taw, mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ mawˬ leh tawˇ yaw daꞈ gaˇ kaꞈ yaw daꞈ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ mawˬ leh nawˬ yawˇ ve a shaꞈ nyi a nyi gaˇ teˇ geh teˇ nyi k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ miˇ ma te leh yehˬ k'a ca leh teˇ geh chehˇ hpehꞈ tuˬ ve laˇ nawˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ma chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi leh, hk'aˬ ve teˇ yanˇ leh, nawˬ dawˇ chehˇ gaˇ chehˇ leh chi hpaˇ lehˬ ngaˬ awˬ hpawˇ te-a yoˬ, chi ma lehˬ ngaˬ miˇ ma te yoˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ te daꞈ jeˬ daꞈ na daꞈ leh hkehˉ caˇ leh, chaw chi ma ma ve kuiˬ leh, awˬ heˆ te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ te jaw ve hk'e le nawˬ te maˇ hpehꞈ-oˬ. Chaw haˉ paˍ mawˬ g'a k'ehˉ k'ehˉ te maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ htaˇ hoˆ keu a laˇ la ve le maˇ jawˬ maˇ hkehˇ htehˇ a laˇ ve dawˇ ve naˉ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ liˇ chi hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ ma chaw mawˬ a k'o g'aꞈ nyi ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ liˇ k'oˆ ma le. Mawˬ a k'o g'aꞈ nyi ve awˬ liˇ, g'aꞈ nyi ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ liˇ. Chi a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, yehˬ shehˍ ma geh chehˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve teˇ pawˆ k'o yawˇ g'aꞈ nyi ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw leh le. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ awˬ shehˍ ma daꞈ ve mawˬ a laˇ k'o g'aꞈ nyi ve. Awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇ a naˍ paw suhˉ baˬ laˇ le. Nawˬ oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ pawˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ kaꞈ nawˬ taˇ g'aꞈ nyi, ngaˬ ceh k'oˆ ve nawˬ nyi tuˬ ve chi hk'e awˬ laˬ-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve law. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ htaˇ nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'aꞈ nyi g'aꞈ ca g'aꞈ te tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ te k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ te chehˇ ve le. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le, kanˉ ce la ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve, hpu maˇ cawˬ la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve, maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Shawˉ awˬ pon yaꞈ nyi taˇ dawˇ haˍ k'o, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'o, nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve a pa taw leh a shaꞈ teˇ htu teˇ jaˆ kaꞈ nawˬ hui te zuhˬ maˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi a pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ chehˇ ve. Chi a pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ chaw maw chehˇ tuˬ hk'e le nawˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te ve law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o nawˬ shoˉ paˍ hpehꞈ la ve. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, nawˬ shoˉ paˍ hpehꞈ la ve. Chi a pa taw leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ laˇ k'o nawˬ shoˉ paˍ maˇ hpehꞈ tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ nawˬ a yiˇ te leh nawˬ nyi leh nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh piˇ cawˇ ve chi mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ve awˬ lawn, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ awˬ lawn, awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ le. G'uiˬsha liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve pa taw, hkawˇ yeˬ k'a ve liꞈ hkawˇ k'a ngaˬ hui htaꞈ te ngaˬ hui te puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, hkawˇ yeˬ maˇ ca te chi hk'e le ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve htaꞈ maˇ nyi ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve htaꞈ nyi chehˇ ve. Chi hk'e le g'a k'oˆ chehˇ ve le. Leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, Liꞈ hpu g'aw cawˇ kaꞈ Liꞈ hpu k'awꞈ hoˆ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te k'ai chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ tehꞈ, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇ miˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ maˇ tehꞈ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ la k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chiˇ nyi. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ te chehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ k'ai chehˇ ve law k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ leh nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'awꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hpehꞈ la, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ shu maˇ ca na vaˇ daꞈ, shu maˇ ca na dawˆ daꞈ, shu maˇ ca beuꞈ tuˬ, shu yawˇ a ciˉ g'uiˇ hpeꞈ peuˬ piˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ ve. Hk'e k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ chiˇ nyi laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ chi haꞈ lu diˬ ve chi hk'e tawˆ la ve. Haꞈ lu diˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh hk'e ca k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a nyi leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a nyi law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ le. Ka tiꞈ te leh laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hpawˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ g'a te ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ hpehꞈ, nawˬ miˇ ma ve a loˍ htaꞈ nawˬ g'a te ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ la-oˬ law k'o, nawˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ te tuˬ mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ vuiˬ. Chi pa taw Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ceh ngaˬ hui chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Leuˉ leh Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve chaw hk'aw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ ve chaw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui faˉ ve chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Maˇ maw maw, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hehˆ g'aˆ te ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ma. Chi pa taw leh, hehˆ g'aˆ mui hk'aˬ hawˇ ve hk'aˬ hk'e ve chi yawˇ shiˍ jaˇ le. Chi pa taw leh yawˇ geh ceuˇ g'a chaw k'oˆ leh k'ai piˇ ve. Hto k'ai piˇ leh ca nyi ve chi hehˆ g'aˆ hawˇ paˍ oˇ ve ca nyi nyi chi teˇ hkeh ceh cawˬ le k'o, oˇ htoˇ maˇ heˆ law k'o hto hehˆ g'aˆ g'a peh gaˇ ve k'oˆ leh, hk'e puiˉ hk'awꞈ ca bawˆ ca taˇ k'oˆ, yawˇ hui ceh bawˆ ca kaꞈ ca maˇ peuˬ lawˬ lawˬ cawˬ a le hu a ve. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo lo, hpuiˇ teˇ ceuˬ k'o ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve hk'a, yawˇ g'aˇ hu a ve chaw maˇ jawˬ maˇ hkehˇ yawˇ maˇ chehˇ htaˇ k'o laˬ leh, yawˇ g'aˇ teˇ cheꞈ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve k'o, yawˇ g'aˇ teˇ hkeh ve chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ hpaˆ vuiˬ a ve chi hpu hpu vuiˬ laˇ leh awˬ yawˇ te awˬ ceuˬ te leh awˬ maˇ la leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ teh caˇ k'o shu a kaꞈ hawˇ piˇ hk'e te chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ tiꞈ a ve ceˇ. Hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ tiꞈ kaꞈ hk'awꞈ lawˇ kaꞈ yawˇ chaw paˇ chaw g'uiˇ paˇ chaw g'uiˇ te k'o, g'aˆ chaw kawˆ k'o chaw paˇ g'uiˇ k'ai, oˇ paˇ g'uiˇ k'ai te k'o awˬ cehˬ k'awꞈ dawꞈ a laˇ k'o hpuiˇ chaw gaˆ tiꞈ gaˆ chi leh cheꞈ pehˍ a laˇ ve k'oˆ ve k'o maˇ caˇ kaꞈ le. Hk'awꞈ lawˇ hk'aw tcuhˍ kaꞈ meh yawˇ awˬ pon k'o hk'aw tcuhˍ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw venˇbaˆ yaˇ yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Venˇbaˆ ca k'awꞈ te gaˇ ve laꞈ sheh ca chi tawˆ a ve, hkui sheh ca chi tawˆ a ve, leh oˉ k'oˍ ca chi tawˆ a ve, venˇbaˆ ca te ve, neˇ laꞈ hk'aw naˬ ve k'o, neˇ laꞈ hk'aw naˬ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ chehˇ maˇ puiˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo faˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a hiˉ chehˇ tuˬ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a hiˉ chehˇ ve k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a veuˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ku a ve tawˍ a ve, tsuhˇ a ve awˬ ceuˬ chi a ku a ve g'oꞈ pa awˬ baˬ paˇ nawˬ tawˆ e gaˇ nawˬ chi tawˆ law k'o hk'e leh nawˬ to luˬ ve chehˇ ve g'a, nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw k'ai g'a ve awˬ ceuˬ tawˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la g'a ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh nawˬ ngaˬ hui maˇ chi a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ peuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'a biˇ ngaˬ hui hk'aw lo piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ yehˇ leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui chi baˬ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve, neˇ htaꞈ maˇ g'a puiˉ puiˉ-e ve awˬ to, neˇ htaꞈ maˇ g'a puiˉ puiˉ-e ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ k'ai gaˇ ve, neˇ ve kanˇ paˆ hawˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te gaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a biˇ te hpehꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na maˇ g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi g'aꞈ dawˇ nyi cawˇ ve, g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ cawˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.